Halo, kembali lagi dengan saya Zain Deloran. Oke, mantap jos. Dan pada video kali ini saya kedatangan PC lagi. Ini adalah PC build up dari Asus. Ya benar, PC build up dari Asus. Ini spek jadul dengan spek Core i3 4170 dan RAM-nya masih 2GB. Bener 2GB DDR3. Memang jadul. Nah, ini kita akan mencoba mengupgrade dari segi ditambah SSD, lalu kita tambah RAM, dan kita upgrade ke Windows 10 karena memang bawaannya masih pakai Windows 7, benar-benar jadul. Tapi untuk build up ini memang terkenal bandel ya, cuma saking kurangnya aja. Memang awal beli nggak ada VGA card-nya, jadi kalau dengan seri ini tambah VGA card mungkin bisa dibuat main game dengan ya medium lah, game-game yang enteng-enteng. Oke, tanpa basa-basi langsung kita mengupgrade PC-nya. Dan ini kita nggak di endorse ya. Di sini saya memakai SSD ADATA. ADATA cuma cukup 120 GB aja karena nggak terlalu dibuat berat-berat sama usernya. Jadi cukup buat penyimpanan aja. Lalu di sini kita tambahi RAM DDR3 4GB pakai 3. Ini juga tidak di endorse dan memang paling murah dan garansinya lama ya. 3 ini sudah standar lah ya. Oke, lalu dan juga ganti baterai CMOS-nya karena baterai CMOS-nya habis saking lamanya. Oke, langsung kita bongkar PC-nya untuk mengupgrade. Oke, jadi di sini sudah kita lihat di sini ya, udah RAM sudah terpasang dan SSD juga sudah terpasang di bagian bawah. Oke, sekarang kita langsung aja install PC-nya lagi ya. Kita langsung install dan kita cek performanya seperti apa setelah diinstal. Oke, lanjut. Ini udah di upgrade semuanya ya, udah pasang SSD, tambah RAM, dan ini sudah diinstal Windows 10. Sekarang kita akan tes berapa cepat bootingnya ya teman-teman. Oke, nanti akan ada timernya di bawah ya. Oke, kita hitung dulu 1 2 3. Oke, mungkin bootingnya sekitar 10 atau 20 detikan tadi, jadi udah lumayan oke ya teman-teman. Jadi ini di upgrade, jadi SSD dan tambah RAM juga dengan spek gini. PC build up masih mampu. Oke, dan kita langsung ke berikutnya. Oke, jadi itulah teman-teman upgrade PC build up dengan spek seperti yang tidak tertera kemarin. Di upgrade SSD sudah oke, tambah RAM juga oke, dan di install Windows 10 juga sudah oke. Jadi masih bisa mumpuni untuk aktivitas kantoran atau desain enteng-enteng ya. Karena sudah lumayan juga pakai SSD data tadi, udah di Bismarck sekitar rate-nya sekitar 500 MB dan rate-nya 400 MB sudah cukup lumayan ya buat kategori sedengan aja atau menengah-menengah seperti ini. Dan sekali lagi, kalau ada PC build up masih Gen 4 itu masih worth it untuk di upgrade ya teman-teman. Upgrade RAM SSD
Kalau ada rezeki bisa ditambah VGA, jadi bisa dibuat main game kelas menengah ya, masih cukup. Oke, sekian dulu dari saya. Jika ada yang mau ditanyakan tentang komputer bisa DM di Instagram atau juga follow di TikTok, follow di Instagram juga untuk info-info selanjutnya. Dan jika ada yang mau konsultasi PC langsung komen di komentar videonya atau di Instagram juga bisa. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe. Salam, oke, dadah.